Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya, nĩ na wĩkwatyo nĩ watinda nesa. Nĩ saa ĩseo yavika ngwenda ngũthokye nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. O tondũ nĩũtavasya, nĩ wĩkwatyo wakwa kana nĩwĩthĩĩtwe ũendee na kũtetheka kumana na maũndũ ala twĩthĩawa tũineenanĩsya vaa nthĩnĩ wa kĩlungu kitũ kya ũiiti kĩla wa kwambĩlĩĩlya. Na ĩndĩ, nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, nĩenda kũkwata ũendi tũtambanie ĩmwe kuma yu nginya mũthya. Ndakĩtalĩ nũvikĩte nthĩnĩ wa studio, nĩenda ũmũthokya tũkethye nĩ kenda twambĩĩsye ũneenany'a witũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Ndakĩtalĩ, ti karibu. Asante. Ndũkethye mũsyaĩĩsya. Ya, kwa asyaĩĩsya maitũ wa ũmũnthĩ, kwa masyĩtwa makwa nĩ Doctor Geoffrey Mutuma, numĩte from Zambezi Hospital, ĩthwa South C, na nĩthwa KEMRI ngĩka ũkunĩkĩli wa cancer mainly, all the cancers, na ũmũnthĩ nĩtũmũkwata ũeni, tũneene mũno mũno ĩũlũ wa syĩndũ ila syũthĩny'a mũno. Nĩnĩsĩ kana asyaĩĩsya aingĩ nĩmatethekete kumana na kĩlungu kĩĩ kya ũiiti, na nũseo mũno kũendeea mwĩtũsyaĩĩsya na tũimanya kĩla tũendeesye. Nethwa wĩna ĩkũlyo, ũisyaĩthya nĩwatonya kũkũlya, na nĩwatonya kũtetheka kwĩsĩla kĩlungunĩ kĩkĩ. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ, ve ĩvinda twambĩĩsye ũneenany'a witũ ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ndawa. Yeah. Na nĩenda twambĩlĩlye mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ĩũlũ wa ũtũmĩi wa ndawa. Ndawa ila syaĩlĩte ũtũmĩka ũndũ vaĩlĩte nĩ syĩva? Yeah. Ndawa, kĩndũ kya mbee nĩ kana ndawa ti nzeo. Nũndũ ndawa isu nĩ sumu. Ndawa nĩ sumu. Kwoou, ĩla ũnywa ndawa yonthe, waĩle kũmanya kana ũnywa sumu. Na nĩnĩsĩ kana ve ndawa ila tũtũmĩaa mũno mũno, ve andũ ala mawaĩte ũwau wa diabetes, ũwau wa sukalĩ, ũwau wa kwambatwa nĩ nthakame, kana high blood pressure. Na andũ asu lazima matũmĩe ndawa kĩla ĩvinda. Kĩla kĩ maana mũno nĩ kana ndawa syonthe ila tũtũmĩaa ithwaa syĩ nzeo mwĩĩnĩ. Na nĩkyo kĩtumi ĩla wathi kwambĩĩa kũtũmĩa ndawa, saa syonthe ndakĩtalĩ akwĩa, watũmĩa ndawa ũũka ngwone. Mũno mũno ndakĩtalĩ ethĩwa aisya, enda kũsisya amanye ndawa ĩsu nĩ kyaũ ĩnĩkwĩka nthĩnĩ wa mwĩĩnĩ kwaku, nũndũ ndawa nyingĩ syanangaa mwĩĩ. Eka kũsisya kana nĩ ndawa ĩthũkũmĩte ata, kana nĩ ndawa nĩngũthũkũmaa, saa ingĩ ila yanangĩte mwĩĩ ata. Na nĩkyo kĩtumi matukũ maingĩ nĩtĩsĩ kana ve ndawa mũno mũno aka matũmĩaa kĩla ĩvinda. Na nĩkyo kĩtumi aka ala matũmĩaa ndawa nĩ lasima mathi ĩla ĩngĩ mayosa ndawa makasiwa blood pressure na makasiwa mumo na makathimwa ũito, nũndũ ona nĩnĩsĩ kana kwĩ andũ aingĩ mũno, asyaĩĩsya aingĩ mũno maendie sivitalĩ meewa, eka ũtũmĩa ndawa ĩno na ĩvĩndũa ndawa, nũndũ kyu kĩsu kĩ maana mũno. Kwoou ĩla saa syonthe ũtũmĩa ndawa ona yĩva, nũseo ũkamanya ndawa ĩsu ĩndĩ ĩnũka mwĩĩnĩ na ũkĩthukĩĩsya nesa ndawa ĩsu yĩendee ata na mwĩĩ waku. Na ndawa ĩla yĩthwaa ĩte nzeo mũno nĩ ndawa ĩla wendaa ũthooa ũtaandĩkĩwe nĩ ndakĩtalĩ. Nĩnĩsĩ asyaĩĩsya maingĩ mũno, na matukũ aa kĩndũ kyu kĩvo kwa wingĩ mũno. Ũkethĩa mũndũ enthi akathooa ndawa na ti mwandĩke ndakĩtalĩ, athi akatavya mũndũ ũla ũnũtaa ndawa akamwĩa, "Nĩwandĩalwa nĩ mũtwe na nĩw'a na nĩmũnenga ndawa." Nũseo ũkethĩa saa syonthe ĩla ũthi kũthooa ndawa ona yĩva, matukũ maingĩ nĩ make sure kana ndawa isu nĩwaandĩkwa nĩ ndakĩtalĩ, na ndũkanywe ndawa kĩlungu kĩasa. Nĩkyo kĩtumi ona ĩla tũũtangaasa ndawa, taasya maumivu ikizidi, ona ndakĩtalĩ. That's very important. Nũndũ ũkalea kũtangaasa ndawa na yasya ndawa ĩno nĩ kũvosya, that's not right. Na nĩkyo kĩtumi ona ĩla andũ mekũtangaasa maasya au, nũndũ ndwaĩle kũnywa ndawa matukũ elĩ atatũ ũtone ndakĩtalĩ, because that's not right. Now, ve ndawa ingĩ ila tũkũneenea mũno ũmũnthĩ. Na ndawa ino nĩ ndawa ila ũtaandĩkwe nĩ ndakĩtalĩ, na ndawa ila andũ matonaa ta ndawa. Ndawa ya mbee ĩla nthũku mũno nĩ mĩlaa. Na ala matũ angĩ metawa ta mũkuka. Those are the worst drugs you can ever take. Na ndawa ĩla ĩngĩ nthũku nĩ ũkĩ. Ũkĩ. In fact, taasya, ũkĩ is the worst abused drug. Nũndũ ũkĩ nĩ ũndũ ũmwe na ndawa. Na nĩkyo kĩtumi ve ũkĩ, ve mĩraa, na ve ndawa ila ingĩ sya kũlevya. Isu tũineenea mũno nũndũ siivo kwa mũno nthĩnĩ wa Ũkamba kwitũ. Ve morphine, ve heroin, na ve ndawa ingĩ nyingĩ, ila nĩ sya kũlevya, ila mũno mũno in Kenya they are not very much. Of course, they are there in Nairobi, but the usage is quite low. Drugs of abuse, ila syĩthwaa nthĩ ila sya mũingo, because i ndawa syĩthwaa syĩ very expensive. They are not there in Kenya, and in Ũkamba kwitũ they are not there. Ndawa ila syĩvo kwa wingĩ, na ndawa ila sya affectĩte andũ na ikethwa na effect nyingĩ ya nthĩnĩ wa ũima wa mwĩĩ, nĩ mĩlaa, mĩkuka, na vangi, na ĩndĩ na ũkĩ. Ndawa isu matukũ aa, na matukũ aa nĩsyũtũmĩwa mũno mbee wa tene tene. Nakyo kĩtumi kwona andũ aingĩ mũno, ti andũ aingĩ mũno, aũme aingĩ mũno. There are some ladies, pe aka meũtũmĩa mĩlaa na maũtũmĩa mĩkuka na maũtũmĩa ũkĩ na all that, lakini aũme aingĩ, men are more affected, especially ta nthĩnĩ wa Ũkamba kwitũ, Akamba onthe vala mai. Ũkĩ nũnengete andũ thĩna mwingĩ mũno. Nĩkyo kĩtumi tene tũnosaa ũkĩ ta ũkĩ, lakini matukũ aa twosa ũkĩ ta ndawa. Na nĩkyo kĩtumi nĩnĩsĩ vai mũsyĩ vate mũndũ ũnyusaa. Na vai mũsyĩ vate mũndũ ũnyusaa kũvĩndũkĩa. Na andũ aingĩ monaa mũndũ ũla ũkũnyw'a ũkĩ ta wĩna ngũlũ. Kana ũkasethĩa yoneka nĩ mwĩkalĩle wake, kana nĩ kĩndũ kyake kĩte kĩseo, kana mwaĩle ũmũeka ũu. Ũkĩ nĩ ndawa, na ũkĩ waĩle kũiitwa. Nowadays, in fact, according to our own side ya ũiiti, ũkĩ mũndũ ena ĩtawa chronic alcoholism. Ũkethĩa mũndũ ndeka kĩndũ atanyw'ĩte ũkĩ, mũndũ ũsu aĩle kũtawa rehabilitation na inewa ndawa na akĩiitwa ta mũndũ mũwau, atekwoneka kana mũndũ ena ngũlũ. Apart from ũkĩ kwĩthwa nĩwanangaa syĩndũ nyingĩ mũno, nĩwanangaa syĩndũ nyingĩ mũno, mwĩso wĩsaa kwananga mwĩĩ waku. Na ve andũ aingĩ mũno ũmũnthĩ matũtiĩte nũndũ wa kũnyw'a ũkĩ w'oka, only alcohol only. Ya mũndũ ũsu, walilya health yake nũndũ ũendeete, mũndũ ũsu esa kũthi na athi na athi na athi nthĩ na atũtia nũndũ wa kũnyw'a ũkĩ alone without any other problem. Na nĩkyo kĩtumi ũkĩ is a major problem, na nĩkyo kĩtumi nũseo ĩthe ndaneenea kwa ũliku ũkĩ nĩ kyaũ na wĩkaa ata. Of course, mĩraa nthĩnĩ wa Ũkamba kwitũ not much, lakini nĩnĩsĩ mĩraa na mĩkuka nĩ kũtũmĩwa mũno nthĩnĩ wa Ũkambanĩ kwitũ, na ti kĩndũ kĩseo mũno in the long run. Of course, vangi nĩnĩsĩ pe mũndũ ũmwe wetasya siasa atw'ĩke president. Sya vangi nĩ mũseo. Bank is not good. Ĩtawa cannabis sativa is not good. Nĩ affect ya syĩndũ nyingĩ nthĩnĩ wa kwĩsilya kwaku na thĩna nyingĩ na syĩndũ nyingĩ ikananga nũndũ wa kũnywa vangi. Nĩnĩsĩ ve andũ maasya kana ndĩsĩ moosie ĩsu va, kana vangi nĩ ndawa. Ya kũiita kyaũ? Ndĩsĩ moonie nĩ ndawa, vai ndawa ndaasoma. Na vai kĩndũ ndesĩ ĩũlũ wa kũiita mũndũ. Ndyaona vandũ tũtũmĩaa vangi kũiita kĩndũ. Ndĩsĩ notion ĩsu maumisye va na moosie va kana vangi nĩũiitaa. Kĩla tĩsĩ nĩ ve ndawa siseũvaw'a kumya kĩndũ kĩelyenye ũndũ na vangi. Syĩtawa narcotic drugs, kana ĩla mũno mũno. Na ndawa ĩsu ĩyĩitaa kĩndũ, na ĩyĩitaa cancer. Ve andũ mokĩte kwĩsĩthya mambĩĩa kwambatya vangi kwĩsĩthya nĩ ta ndawa, nĩ ta ũiitaa cancer. Aiee. Bank kana cannabis sativa, the product ĩtawa cannabinoids, kana cannabis. Ndawa ĩla yĩvo ĩkĩtaa kũtheesya kyalya. Na nĩkyo kĩtumi ĩla mũndũ weethwa na kyalya kingĩ mũno, ta mũndũ ena cancer, na nũkwela mũno, na ndatonya kyalya kyu kĩtonya kũthela nũndũ wa Panadol, kana nũndũ wa Brufen, kana diclofenac, itonya kũthela, tũmũnengaa morphine. Morphine yumĩte from cannabinoids, kana mĩtĩ ĩthengeanĩe na vangi na ti vangi. Cannabinoids, no, they are close. Na tũkũnengaa mũndũ nĩ kana wĩsĩthya ndũkwĩw'a woo. Na ĩndĩ morphine ĩ act ya, now I'm going deep to medicine now. Morphine ĩkĩtaa kũtheesya ĩndĩ ũtonya kwĩthwa ũyĩw'a kyalya. Na morphine yĩendaa kwĩsĩthya ĩtumaa vandũ ve kyalya ũkĩwa wĩĩw'a mũyo. Ũkĩsĩthya wĩna ĩtwa euphoria. Euphoric, ũkĩsĩthya wĩĩw'a ĩ kyalya kĩvo, lakini ĩ euphoria nĩyo nyingĩ mũno kũte kyalya. Ũkĩsĩthya wĩĩw'a maũndũ mambĩa ũthalĩkana, ũkĩsĩthya nao nĩwambĩa kwĩthwa, nĩkyo kĩtumi mũndũ anywa vangi ambĩa kwona akĩanania maũndũ onthe. Na the same thing with the morphine. It does not treat cancer at all. Na it does not play any part of treating cancer at all. Nĩkyo kĩtumi andũ ala mũno nĩsĩ pe asyaĩĩsya aingĩ maitũ ũmũnthĩ mena cancer na manengwa morphine. Kwona nĩmesĩ ĩndĩ act ya. Na nĩkyo kĩtumi vangi kana misuse of drugs. Wambĩĩa kũnywa vangi ndũngamasya. Nũndũ no lasima ũkwĩtye kũnywa vangi. Nĩkyo kĩtumi mũndũ ambĩa kũtũmĩa morphine as a drug, ndaũngamasya pe morphine na pethidine. Pethidine mũno mũno ĩtonyawa andũ ala mena kyalya kingĩ ta watemwa, wathi theatre na watemwa. Immediately wauma nũ kyalya kĩthaa kĩ kingĩ mũno ũnengwa pethidine. Nũndũ pethidine na morphine, they are almost the same. Na nĩkyo kĩtumi ndawa isu situmiaa kũiita cancer at all. Nĩ sya pain, kyalya tu. Na kyalya kĩla kingĩ mũno vyũ. Nũndũ wamina kũtemwa wauma theatre, wĩthwa kyalya kĩla kingĩ mũno, kwoou ũnengwa the pethidine, wĩsĩthya kyalya kyu kĩtaũnyaĩĩkany'a kyalya. Wĩthĩa the pain, you don't focus on it. Na nĩkyo kĩtumi mũndũ ũnyw'ĩte vangi ũtew'aa woo ona ũkamũkũna. Ndew'aa woo, nũndũ the pain goes down. Na ambĩa kwĩw'a mũyo. Na that euphoric nĩyo addictive. Ĩtawa addictive drugs. Na nĩkyo kĩtumi even pethidine, it can be very addictive. Especially nonete mũno mũno ndakĩtalĩ nyingĩ. Nũndũ ndakĩtalĩ wĩsaĩthya wĩna, nũtonya kũtũmĩa kwosa morphine anytime. A doctor getting addicted to morphine is the worst thing you can ever have in medical field. Nũndũ wĩsaa kwĩthĩa ndakĩtalĩ ũsu ndeka kĩndũ atetonyete, that becomes even worse for medical field. Na I've seen so many. Na ĩkyo kĩtumi kĩndũ ta vangi, kĩndũ ta onoki, wĩsaa ĩthĩa addictive drugs kana ndawa ila sya kũlevya syonthe, ũthũku wasyo nĩ waimanyĩa na wesa kwĩthĩa vai ũndũ wĩka ũtanyw'ĩte syo. That's why it is. Yeah. Eka ngũkũlĩlye vau, ndawa isu waweta sya kũmina kyalya ta morphine. Yeah. Nĩ awau meva ala specifically maĩlĩte kũnewa ndawa ĩsu? Nũndũ kwĩanana na kyalya kĩla waweta kya ngelekany'o, ũwau wa cancer, yeah, kana mũndũ wekiwa ũthĩnzi, wekiwa, yeah. Yeah. Asu twasye category ila mena woo mwingĩ. Lakini ve cases wĩthĩaa mũndũ atonya ũnewa ndawa ĩsu, eka woo ũsu mwingĩ. Aye, vai cases, in fact, ona ndawa ĩsu ndũtonya ũnengwa kĩla sivitalĩ. Ve sivitalĩ designated kũnengana morphine. Ti kĩla pharmacy, ona ndĩsĩ kana ndawa isu not sold in the pharmacy. Mũno mũno onetha nĩ pharmacy, pharmacy ila itesaa that ndawa nũndũ is very, ĩkaĩle ũlika mokonĩ ma andũ ala andũ ma andũ. Nĩ very dangerous drug. No ĩcause, no ĩtume mũndũ atiwa ĩ thayũ. Yeah, exactly. Exactly. No nĩlikanaa ve kĩko kĩmwe, ve kana etha ndinyangũlwa, kana ingĩwe ndawa. Nĩnĩsĩ, nĩnĩsĩ. Mũno mũno ta mũndũ ĩla mũvĩvu, mũvye, wĩsĩ wavya ta mwĩĩ w'onthe wĩthaa na kyalya kingĩ mũno. Ĩla wavya. In fact, that's very important nũndũ morphine ĩnengawa andũ ala mena kĩndũ ta kyalya kĩla kingĩ vyũ kĩtavoa, kĩtĩovoa, andũ manengawa morphine. Na yu ĩ morphine, in fact, now, going deeper into it, kana ku nthĩnĩ angĩ, morphine na heroin nĩyo ndawa ila syũaa andũ aingĩ mũno nthĩnĩ wa developed countries. Na nĩngũlikana ngĩtrain in Britain na ngĩtrain in Australia, in forensic medicine, kana kũsisya andũ ala matũtia nĩ thayũ. Andũ aingĩ mũno mũno ala makuma myaka 18 kũvika 30, matũtiaa nũndũ wa kũnyw'a ndawa nyingĩ, nũndũ ĩla makwĩtonya, nũndũ ndawa isu sya kwĩtonya, morphine na heroin, mũno mũno heroin, nĩ ya kwĩtonya. Na ĩla wamina kwĩtonya, wĩw'aa, wĩya that euphoric, kamũyo kau wĩkokaa na ũkĩtonya nyingangĩ. Nũndũ nĩ illicit drugs, kana ndawa ila itetĩkĩlĩtw'e nthĩ ona yĩva. Na nĩnĩsĩ, they are more available in Europe. In Kenya, they are there, especially in Nairobi, some places, lakini because of the expense, andũ ma Kenya maitũmĩaa mũno. Lakini Europe they use, in Australia they use so many of them. Na toona andũ aingĩ mũno makw'ĩte metonyete ndawa isu. Nũndũ watonya nyingĩ mũno, nĩyũngamasya, it stops the breathing, nĩyũngamasya kũveva, na ĩyũngamya kyongo kyaku kũthũkũma, and you die. And in fact, and most of the time, andũ aingĩ, they die when the needle is already in the vein. In the vein. Mũndũ aendee na kwĩtonya nũndũ ĩndĩ wĩtonyete, nĩwe wĩthĩawa wĩw'ĩte mũyo wingĩvĩte. Na kamũyo akamenya kaingĩ kwĩsĩa no lasima ũtonyange nyingangĩ nĩ kana kamũyo kau kainga, that the euphoric state. Na isu nĩtumaa andũ aingĩ wĩsa kwĩthĩa nĩmatũtia thayũ nũndũ wa kwĩtonya ndawa isu. Kwoou morphine, even pethidine, wanewa nyingĩ overdose, people can die. If I've seen so many people die because of overdose of morphine and overdose of pethidine. More so morphine. Nũndũ morphine yĩthĩawa na more effect. Na morphine nĩ more available. Nũndũ pethidine no lazima wĩtonye. Lakini morphine nĩ the syrup. Na kũnywa that syrup is not very good. Na pe andũ ala methĩawa na ũwau wa cancer, pe kapad manengawa ka morphine. Ũkesethĩa wĩkĩte vava, ĩla mindo, pain yambata mũno, they release the morphine in doses, in doses. Wĩsethĩa ndũkethwa pain at all. Na kyo kĩtumi, those drugs are very important, lakini they don't play any part of treatment of cancer at all. Vai ĩvinda yĩsaa ũtũmĩwa kwa kũita cancer, but for the pain. Na kyo kĩtumi andũ aingĩ, most all the drugs, all the morphine, nĩ mũno mũno nĩ ma andũ ala mena cancer only, except mũndũ ũtaenda burns, kana mũndũ ena kyela kingĩ mũno, lakini kyela kingĩ mũno, always it is for the cancer. Yes, yeah. Na ĩndĩ eka twose ũthyũmũo nĩ kenda tũsyokethye tũke twende vau twavikya. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya twamba kwosa ũthyũmũo wa ndatĩka nini nthĩnĩ wa kĩlungu kĩĩ kya ũiiti. Ndĩsyokethetye twende na ũneenany'a witũ. Mũsyaĩĩsya nĩ na ũkethya nĩ mũvea nũndũ wa kũendeea kwĩthĩwa naitũ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũiiti, na tũendee na kũneenany'a ĩũlũ wa ũtũmĩi mũseo na mũthũku wa ndawa, na mũno mũno kwa ĩika yĩu ndakĩtalĩ anaweta. Na ndakĩtalĩ twĩ o vau, nĩenda kũlya, nũndũ waweta kana morphine na ndawa isu ingĩ ila itũmĩawa kwa kyalya kingĩ, eka kwĩw'a mũyo, effects syayo nĩ kũtuma nthakame ĩsemba mũno, nĩ kũtwekya nthakame, nĩ kũtuma ngoo yĩũngama. Nĩ kyaũ kĩthĩawa nĩ kenda mũndũ atũmĩa ndawa isu kana ataĩlĩte kũtũmĩa kana a overdose? Nĩ kyaũ kĩthĩawa nĩ kenda maybe mũndũ avikĩe na kũtiwa ĩ thayũ? Mũno mũno ndawa isu itheeasya kĩla mĩtaa respiratory rates. Ya mũndũ ndeũveva nesa. Na andũ aingĩ makusaa nũndũ wa kwĩsa ĩthĩa mavũi moo nĩ ma-affectiwa. Na kelĩ, nũndũ wa kwĩthwa mũtwe woo, kana the brain itself, nĩ ya reduce so much ĩthĩa nĩ maaka kũveva nesa. Ve kĩndũ kĩta kĩtumaa mũndũ aveva kĩtawa respiratory center. Morphine mũno mũno, it reduces the respiratory center. Ũkasethĩa ndũveva na you stop breathing at all. Na ĩkyo kĩtumi andũ asu, they die because of that. They die because of respiratory failure. That's mainly morphine. Nĩ mĩthemba mingĩ mũno, pe ingĩ wanyw'a nthakame yambataa mũno, ĩtawa amphetamine. Yĩtawa amphetamine mũno mũno. Amphetamine ĩnyusawa na andũ ala masũkaa disco. Nũndũ, I think it's not used in Kenya, it's used mainly in outside Kenya. Andũ ala maendaa disco makasonga throughout the day, throughout the night, not the day. Methĩwa manyw'ĩte amphetamine. Amphetamine yĩtawa blue eye kana disco dance. Nũndũ wanyw'a ũsũngaa ũte kũnoa throughout the night. Mũno mũno ĩtũmĩawa nĩ dancers na andũ ala makũnaa music, so they can dance throughout the night without getting sick, and ũtewa wĩnoa ona vanini. Isu yambatasya the blood pressure, na ĩtumaa mũndũ ethwa na stroke, na yambatasya heart rate. Amphetamine, ĩla ĩtumaa mũndũ takoma, noyo product ĩla ĩthwaa mĩlaanĩ kana mũkuka is the same product. Lakini product ya amphetamine ĩla pure is either and very dangerous. Nĩkyo kĩtumi mũndũ anyw'ĩte mĩlaa ũtakomaa na anyw'ĩte mũkuka. Na kwĩsa the effect ĩla ĩngĩ yĩthwaa nthĩnĩ wa mwĩĩnĩ kwaku. Kwoou, ndawa ĩla yambatasya nthakame mũno, wamina kũnyw'a nĩ amphetamine. Na isu nĩ become very active. Because you are very active and you can dance through the night without getting tired at all. Lakini the death rate of amphetamine are very high. Nũndũ mbe nthakame yaku nĩsembaa mũno, ũyambĩa kũlawa nĩ mũtwe, ũyambĩa kũua nthĩnĩ wa mamuthanĩ maku mũno mũno, itho na kidney, na mũno mũno ũnyw'ĩte amphetamine, nĩ kwĩsa kwĩthĩa nĩwambĩa kwĩthĩa muscle cramps. Because they are at least, because of dancing for so much. That is, ndawa isu na andũ aingĩ ala musician, they never use them. Ala, in fact, it's used international level. Na it causes death. Na ĩkyo kĩtumi, in fact, I know many musicians who died because of taking overdose of amphetamine. Na amphetamine isu noyo mĩlaa, mĩlaa, in fact, the concentration yĩvo nyingĩ nĩ amphetamine. Ĩkyo kĩtumi mũndũ, ĩndĩ nĩnamenya kwasya kana amina kũya mĩlaa ndakomaa na ew'aa ate onoa, lakini ũthũku wa maĩsaa mĩlaa na mayĩkala nthĩ. Kethwa matonya kũya mĩlaa na maithi kũĩma, that be very good. Nũndũ maya mĩlaa na mathi kũĩma mũndũ ndanoaa ona vanini. You can actually nũkũĩma through the night, not the day, the day and the night. Wĩte mĩraa. Wambĩĩa nĩ wambĩĩa. Wambĩĩa nĩ wambĩĩa. It's very important. Lakini ũthũku wa ala maĩsaa mĩkuka na mĩraa, maĩsaa mailye nthĩ. You know, they are so active na they talk throughout and ũsethĩa saa 5 mailye nthĩ. Makwenda ya mĩraa na mĩkuka. Na maikomanĩsya. Na maikomanĩsya. That's why it's normally very important, amphetamine kana the product ĩla ĩthĩawa nthĩnĩ wa mĩraa, nĩyo ĩtumaa andũ menda kũya mĩraa all the time because it makes you awake, it makes you happy and makes you jump and jump, and that's normally very not good. Nũndũ those effect ya amphetamine kana amphetamine products in the blood ti nzeo mũno. Ĩĩ, ĩĩ. Twĩ vau nĩenda ngũkũlye, nasyo ila itũmĩawa nĩ athletics, athaũki, wĩw'a mena doping, yĩtawa? Doping, yes. Yeah. Nĩ category yĩva? Isu itawa steroids. Steroids. Steroids nĩ ndawa ila itũkalaa mwĩĩ vinya. Na steroids nĩ syakaa mamutha, the muscles mainly. Steroids mũno mũno, the best steroids tũtakuwa kwa example nĩ hormones. In fact, hormones na steroids are the same. Hormones are made from steroids. Nĩkyo kĩtumi wonaa ndĩ tũnanena ĩũlũ wa contraceptives. Contraceptives nyingĩ syĩthĩawa na steroids. Na steroids wonaa mũno mũno mũndũ mũka ambĩa ũtũmĩa steroids kana hormones, aineneva. na blood pressure yake yambata. I become overweight na blood pressure yake yambata because of the steroids. Na doping, ũnengawa steroids, na steroid nĩ mĩthemba mingĩ mũno. Na kyo kĩtumi steroids itumaa wĩthwa na vinya wa kũsemba na muscle maku mai become more strong. Na steroids itumaa wĩsa kwĩthĩa nthakame yaku yĩna very, yĩ ĩũlũ. Nthakame amount, ĩ nthakame yana mwĩĩnĩ, ti kwambata, ĩndĩ yana mwĩĩnĩ. Na oxygen ya nthakame ĩsu yosa na mĩtũkĩ mũno. Na wĩsĩthĩa nĩkyo kĩtumi ũnywĩte steroid nĩ kũsemba for long time ũteonoa because of that red blood cells. They become very high. Nĩkyo kĩtumi steroids, the abuse of steroids is also very dangerous. Nũndũ athletics mi aingĩ mũno kana ala mathaũkaa, mũndũ nĩ kũthaũka na amina kũthaũka ũkĩsĩthĩa his health goes down very fast. Na ũkĩsĩthĩa etha na muscle wasting very fast. Na his health athi down very fast. Na steroids nĩ si affect ya brain. Nĩkyo kĩtumi athaũki aingĩ mũno ta boxing. After some time, ũsethĩa mayũneena nesa, nĩmambĩa ũthi mailũa, na they don't last for long time. Why? Because of the dangers kana effect ila steroids yeethuie nthĩnĩ wa mwĩĩnĩ kwaku. Nĩkyo kĩtumi the abuse of the drugs kana the steroids is not normally very good. It's good when you are doing that athletics and you are doing that because it gives you an extra power. Nthĩnĩ, in fact, ndawa syonthe syenda extra power. Extra power. Ta ĩla tũneena amphetamine kana miraa, kũsethĩa nũtonya kwĩkala mũno ũteũkoma, nũtonya ũsemba mũno. Those are the same things. Na nĩkyo kĩtumi, after the use of those drugs, the effect kana ila syĩthĩwa nthĩnĩ wa ũima waku wa mwĩĩ nĩthĩwa very much effect, nũndũ they damage your body. Na ĩla wanenga wanywa the steroids, nĩ kana ũsembe, wamina kũsembethya got other effect. No ũndũ ũmwe na most of the people ala matũmĩaa the steroids, ũsethĩa mena methwa dangers nyingĩ. Ya mbee, increase of weight. Ya kelĩ, nĩmatonya kwĩthĩwa na hallucination. Hallucination kwambĩ kwĩthĩa wĩwa syĩndũ syĩneena mwĩĩnĩ ũtesĩ nĩ kyaũ, kana ndũũka. Na kya kelĩ nĩ kwĩthĩa nĩtwa na kĩndũ kĩtawa osteoporosis. Kwĩthĩa mavĩndĩ moo nĩmathuthwa. Means that they are very weak. It's just, some of them, they have fractures quite frequently. Na kĩla kĩngĩ nĩ effect on the psychosis, effect ya brain. It affects the brain very, very much. Nũndũ ndawa nyingĩ ila itũmĩawa nĩ kana mũndũ wĩsĩthĩa nĩ wa affect mwĩĩ wake mũno mũno, mood yake, kana mũndũ ĩndĩ mũno nũkwĩw'a, it affects the brain. Na nĩkyo kĩtumi it's not normally very good. Na kĩndũ kĩngĩ andũ matũmĩĩte the steroids, wĩsaa kwĩthĩa mena ĩtawa steroids rage. Thĩa mũndũ nĩ ũvika vandũ akambĩa kũkita andũ, akambĩa kũna andũ mana. Yes, akambĩa kũna andũ mana. Thĩa when nĩ ũndũ ũmwe na nzaũ yĩna so much energy, yĩna ĩkima kĩla vandũ. Because that's the steroids gives you that rage, that energy. Na that's sometimes not very good. Na nĩkyo kĩtumi wonaa andũ ala mekaa boxing, embwe watĩe the boxing. Mũndũ wa boxing nĩ kũthi vandũ akambĩa kũkũna andũ ngundi mana. Yeah, nĩ kwasya kana onthe nĩmethaa matũmĩĩte ndawa isu. I tend to think that is the use, not I tend, it is, because it is not normal, the way they behave. That's mainly boxing and wrestling. If you have seen the wrestling people, nĩkwona mũndũ ena, wona ta muscle asu me manene kũũ na kũkũ, boxing na wrestling, actually, that's what they use most, steroids, because they build the muscles. Nĩsyĩthĩaa syĩ reversible? Yes, it is. It is reversible. Ona, in fact, I've seen that. In fact, ve asyai aingĩ mũno makũtete simũ nũndũ wa syana syoo syanywie vangi na syanywa, syaya mũkũka, na syanywa ũkĩ kĩlungu kĩasa. Ve ĩla twĩtaa detoxification. And that's one we do quite easily. We do detoxify. Mũndũ anywĩte mĩkũka, kana akanywa ũkĩ kĩlungu kĩasa, kana atũmĩte ndawa, even what is more important, nĩ embwa ũtũmĩte ndawa sya hypertension, one ti tũnaweta kĩlungu kĩla kĩngĩ. Ndawa sya kwambatwa nthakame, isu nĩ ndawa ila ũnewa nĩ ndakĩtalĩ, it's good to detoxify the body. Ũka remove those toxins, nũndũ ĩtĩ ndawa syonthe nĩ toxins. Nĩ ũseo kĩsa nĩ wanywa, nĩwetha kĩndũ kya detox. Now, the best detoxifier nĩ kĩw'ũ. Kĩndũ kĩla kyumaa sumu mwĩĩnĩ kwaku mĩtũkĩ nĩ kĩw'ũ. Nĩkyo kĩtumi kĩla mũthenya waĩle kũnywa kĩw'ũ vakuvĩ lita 2 kana lita 3, especially embwa nũnyusaa ndawa all the time. Na kĩla kĩngĩ detoxify, tũnathi vaasa mũno nĩ matunda. Nũndũ mavaĩ na avocado, they are very, very good for detoxification. Nĩkyo kĩtumi, apart from tũnatoka the supplement, kana syĩndũ ila tũ detoxify, kana tuma kya sumu mwĩĩnĩ kuma kwa mũndũ. Nũsyoke ethĩa nĩwatũmĩa kĩw'ũ kingĩ, waya matunda maingĩ, na waya mboka nyingĩ. Isu syonthe they remove the toxins from the body. Na nĩkyo kĩtumi, mũndũ atũmĩte steroids, akatũmĩa mũkũka kĩlungu kĩasa, akatũmĩa ũkĩ kĩlungu kĩasa, akatũmĩa any drug, any drug, onetha nĩ yĩva, it's good to detoxify. Normally, kwa andũ ala matatũmĩaa ndawa na andũ ala normal, nĩ advise detoxify once in a month. Once in a year. One full month in a year. Nũndũ detoxification, ũte kũya? The detoxification, ũkĩtaa kũnywa ndawa sya ũthambya mwĩĩ. Detoxification no kũndũ kumya kĩko mwĩĩnĩ. Nũndũ ithyonthe twĩthĩawa na toxins. All of us. Nzeve, mũkate wũĩye, chapati wũĩye, all those they are called toxins. Yĩia ũnyw'e, it has toxins. Nĩkyo kĩtumi you can detoxify at least one full month. Ti mean ndũkũya kũta ũnywa ndawa sya kũdetoxify. Lakini andũ ala manyusaa ndawa, I normally recommend 2 months. I normally recommend detoxification in January, and maybe you can do in July. Lakini mũno mũno kwa andũ normal, after Christmas, after eating chapati, some people take a lot of alcohol because of Christmas Day, and there's Christmas, there's feasting, there's what, what. After that, detoxify in January, which is at least you remove all the toxins. Now, there's a bit of drinking of alcohol in Christmas. So it's always good to be able to detoxify yourself in January, so that way nĩwambĩĩa mwĩĩ waku na energy. Na wa detoxify your body, you get another energy. Nĩkyo kĩtumi andũ maasya January is too long because they have got that prolonged hangover of December because they have had a lot of toxins. And that's why it's very important in Christmas, after Christmas, you detox yourself, you have the energy in January. Yes, yes. Now, right. Ve kũ detox kũngĩ wĩw'aa andũ mayasya kana maiya na meko blend some kind of fruits manywe kana vegetables. Yeah. Yaĩle kwĩkwa for how long? That's quite good. I advise that because that blending, in fact, nĩkyo nasya matunda, they are very important. Na nĩnĩsĩ ve andũ methĩawa na so many formulas ite ĩsavunĩ. Nũndũ formulas nyingĩ si scientific facts. Na formulas nyingĩ nĩ dangerous. Embwa no kũnengwa formula nengwa nĩ mũndũ trained in nutrition. Nĩsĩ ve andũ aingĩ mokaa makakwĩa inya, keya kĩ, inya, enda wambĩĩe kũya mĩthya ya ĩkoka, all those funny things. Those things have no meaning at all. Na ĩno nena andũ aingĩ manengete syĩndũ isu na makatũtia because of taking those things, because they have effects. Na nĩkyo kĩtumi kĩla kwĩwa vulania kĩ, vulania kĩ, be given by a nutritionist. Na no lazima ũye kĩla ĩvinda. Detoxification, wendaa wĩ detoxify wĩya normally. Na ti ũseo kwĩwa ndũkaye. Nũndũ wa amwe kũya, andũ aingĩ, in fact, they go to hypoglycemia. Na nĩnonie some two ladies, two or three ladies, in fact, in Machakos, two or three, who died because of that. Because they were told, "Don't eat, take this funny thing," and they were taking things which are not certified. Na syĩndũ isu syĩthwa site masavunĩ. Na ite masavunĩ, nũndũ kĩla kyonthe, kĩla kĩndũ kyonthe kĩla kĩvulanaw'a nĩ kana ũnywe kĩkwaa kĩthwa kĩkĩwe ĩsavu, kĩmanya kĩĩ kĩkaa na kĩĩ kĩkaa na kĩĩ kĩkaa. Na mũndũ nĩkwĩa kĩndũ kingĩ, na ũkĩa kingĩ mbee we nĩkyaĩlĩte, and it has a lot of effect. Nĩenda, yes, nĩenda tũvikye vau, yeah, na kyumwa kyũkĩte, yeah, tũka kwoselela vu nũndũ twĩnamina topic ĩsu. Asante. Ĩndĩ ndeto ya mũthya kwa mũsyaĩĩsya. Kwa asyaĩĩsya maitũ ma ũmũnthĩ, na kya mbee nĩ kana nũseo kĩsĩthya nĩwamanya kĩndũ kyonthe kĩla ũũnywa, kĩla ũkũtũmĩa nthĩnĩ wa mwĩĩnĩ kwaku, eka kĩw'ũ, ti kĩseo. Kya kelĩ, kwa andũ ala menda ũmanya nthĩnĩ ĩũlũ wa kĩno tanene ũmũnthĩ, no mangũnĩe simũ, namba yakwa ya simũ nĩ 0722 801 299, 0722 801 299. That's the better option. Ĩla ĩngĩ nĩ Airtel is 0734 801 299, 0734 801 299. Nĩ asante, thank you. Nĩ mũvea. Na ĩndĩ mũsyaĩĩsya, vau nĩvo tũvika mũthya wa kĩlungu kitũ mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Tũkomane kyumwanĩ kyũkĩte, tũendee na ũneenany'a witũ. Nĩtawa Faith Mackenzie wa Mũtũnga, tiwa nesa.